Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ Мальвина Петрова паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Халӑх умӗнчи ӗҫсемшӗн Шупашкарӑн хисеплӗ ҫыннине палӑртрӗҫ. Туслӑх ҫутипе ҫул ҫӳреве тухнисем, тӗрлӗ халӑх ҫыннисене ҫывӑхлатакан ҫамрӑксен проекчӗ Чӑваш Ене килсе ҫитнӗ. Хоккей туслаштарать. Шупашкар арена пӑр керменче чӑваш каччисемпе Китай ушкӑнӗ юлташла вӑй ирттерчӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен эрне ытларах юлчӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне туса ҫитермелли чи пысӑк ӗҫсенчен пӗри Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ячӗллӗ кадет шкулне туса ҫитересси. Вӗҫлемелли ӗҫсем чылай-ха унта. Анчах палӑртнӑ тӗле йӑлтах пурнӑҫа кӗртме шантараҫҫӗ ӑна хӑпартакансем. Тунипе тумаллине республика Пуҫлӑхӗпе пӗрле пулас кадетсен ашшӗ-амӑшӗ те вырӑна ҫитсе тӗпчерӗ. Кун пирки малалла Татьяна Раевская корреспондент каласа парать. Ирхи 7 сехет ҫитмен-ха. Республика Пуҫлӑхӗпе ытти тӳре-шара ӗҫ пӳлӗмӗнче мар, строительство лапамӗнче. Кадет корпусне хӑпартас ӗҫ мӗнлерех пынипе паллашнӑ май ҫивӗч ыйтусене вырӑнтах татса параҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен вара шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Тумалли вара чылай-ха. Калӑпӑр, ҫак кунсенче хӑтлӑх кӗртнипе танах тротуарсем сарса пӗтермелле, курӑк акмалла. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне кунта ешӗл кавир куҫа савӑнтармалла. Ӗлкӗрейместпӗр сӑмах вара пулмалла мар. Ҫынсем ҫитмесен виҫӗ сменӑпа хушма вӑй явӑҫтарса ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ кунта пуҫтарӑннисем. Кун пек шухӑшпа вара ашшӗ-амӑшӗ те килӗшрӗ. Кадет корпусне пӑхса ҫаврӑннӑ май кантӑксене ҫума та, тусан шӑлма та хатӗррине пӗлтерчӗҫ вӗсем. Ачисем ҫутӑ та хӑтлӑ ҫӗрте вӗренме май килнишӗн хӗпӗртенине пытармарӗҫ. 200 ытла пӳлӗмлӗ 3000 тӑваткал метр ҫинче вырнаҫнӑ кадет корпусӗнче вӗренме ҫеҫ мар, пур енлӗн аталанма та майсем туса парӗҫ. Калӑпӑр, спорт блокӗнче пысӑк зал ҫеҫ мар, тренажерсем те, тир та, скалодром та тата ытти те пулӗ. Вӗрентӳ пӳлӗмӗсем пирки уйрӑм калаҫу. Аслӑ та ҫутӑ коридорсенчен пуҫласа шӑкӑрин вырнаҫнӑ классем таранах. Чӳречесенчен пӑхсан вара чиркӳ тӑррисем курӑнаҫҫӗ. Эпир ӗмӗтленни пурнӑҫа кӗнине ӗненес те килмест. Ачамӑрсем кунта ҫухалса ҫеҫ ан кайччӑрччӗ теҫҫӗ йӑл кулса амӑшӗсем. Чылай ыйтӑва татса панӑ вӑл шутра хӑрушсӑрлӑх енӗпе те. Пур ҫӗрте те сӑнав камерисем вырнаҫтарнӑ. 400 пӳлӗмлӗ общежитире те. Ҫӗнӗ шкулта арҫын ачасемпе танах хӗрачасем те пӗлӳ илӗҫ. Пӗтӗмпе вӗсем кӑҫал алсаккӑрӑн. Муркаш районӗнчен килнӗ Надежда Порфирьевӑн хӗрӗ кадет тумне тӑхӑнса 10-мӗш класа кайма хатӗрленет. Тӗрӗс тунӑ. Пурӑнмалли енӗпе пӗрле пӗрлештерсе кадетски шкулне тунӑшӑн вӑл ҫак пачах та ачасене лайӑх. Ниҫталла та кайӑк ҫук вӗсен. Веҫех кунта хӑйсене валли пӗлӳ илмешкӗн кружоксем те, секцисем те пулаҫҫӗ тесе каларӗҫ кунта. Хӗрача ҫакӑнта халь 10-мӗш класа килет ӗнтӗ кадетски шкулне. Муркаш лицейра кадетский класс пулса пирӗн с пятого пиллӗкмӗш класранах ӗнтӗ вӑл тӑххӑрмӗш класченех вӗренчӗ. Вӗсем унта хӑйсене пӗлӳсене лайӑх кӑтартрӗҫ. Ҫак кадет школӗ республикӑра та пирӗн Раҫҫей шайӗнче те веҫех чи чаплӑ шкул пулать тесе шанатӑп. Ашшӗ-амӑшӗн шанӑҫӗ тӳрре тухасса иккӗленӳ никамӑн та ҫук. Пирӗн ҫӗршывра кадет юхӑмӗ 300 ҫул каяллах йӗркеленнӗ. Анчах хальхи саманара унӑн аталанӑвне ҫӗнӗ ҫул-йӗр ҫине кӑлармалли куҫкӗрет. Шупашкарти Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗ вара шӑпах ҫакна ҫирӗплетет. Часах ӗмӗтри шкул хӑй алӑкӗсене уҫать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев. Шупашкар хулин ҫуралнӑ кунӗ умӗн савӑнӑҫлӑ хыпар. Тӗп хулан тата Чӑваш Республикин экономикӑпа социаллӑ аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑшӑн тата тӑван халӑхшӑн тунӑ пархатарлӑ ӗҫсемшӗн ҫулсеренех Шупашкар хулин хисеплӗ ҫыннине палӑртаҫҫӗ. Кӑҫал ҫак ята Крета Валицкая тивӗҫрӗ. Кандидатсене Шупашкар хула депутачӗсем пӑхса тухнӑ. Паян 7 ҫынран пӗрне суйласа илчӗҫ. Ҫак хисеплӗ ята Крета Валицкая тивӗҫрӗ. Унӑн пурнӑҫ ҫулӗ производствӑпа та, тӗп хула тата республика пурнӑҫӗпе те тачӑ ҫыхӑннӑ. Шупашкарти пир-авӑр техникумӗнчен вӗренсе тухсан вӑл пир тӗртекенре тӑрӑшнӑ. Хастар та харсӑр комсомолкӑна Шупашкарти пир-авӑр комбиначӗн мастерне ҫирӗплетнӗ. 1969, 1973 ҫулсенче вӑл КСМ Шупашкар хула комитечӗн пӗрремӗш секретарӗ пулнӑ. Каярах пултаруллӑ ертӳҫӗ Чӑваш Республикин ӗҫ министрӗнче тӑрӑшнӑ. Шупашкар хулин хисеплӗ ҫынни ята тивӗҫнӗскере кӗҫнерникун ҫурла уйӑхӗн 16-мӗшӗнче чаплӑ лару-тӑрура чыслӗҫ. Аса илтеретпӗр, Шупашкар хула хисеплӗ ҫыннисем хулари транспортпа тӳлевсӗр ҫӳреҫҫӗ. Медицина пулӑшӑвне тӳлевсӗр илме ирӗк пур. Уйӑхсерен 3000 тенкӗ укҫа парса хавхалантараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вӗсем социаллӑ тытӑмра тата хулана хӑтлӑх кӗртессипе ҫыхӑннӑ сӗнӳсене Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсене пӗлтерме пултараҫҫӗ. Хула ертӳлӗхӗнче ӗҫлекенсем патне вӗсем кирек мӗнле ыйтупа та черетсӗр кӗме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Александр Петров. Хула урамӗсем типтерлӗ те хӑтлӑ пуласси нумай кӑтартуран килет. Хуҫасӑр юлнӑ никама та кирлӗ мар йытӑсем чир-чӗр сарма пултараҫҫӗ, ҫынсемшӗн хӑрушлӑх кӑларса тӑратаҫҫӗ. Хула урамӗсенче тупнӑ анчӑксене нумай чухне ятарлӑ питомнике ӑсатаҫҫӗ. Анчах унта та пурин валли вырӑн ҫитмест. Авалтан кил-ҫурт сыхлама хӑнӑхнӑ чӗрчунсем хӑйсем кӗтессӗр тӑрса юлнӑ. Карталаса илнӗ пӗчӗк пӳлӗмсенче вӗсем пилӗкӗн-улттӑн тӑвӑрланса кун кунлаҫҫӗ, каҫаҫҫӗ. Хӑшӗсем уйӑхӗ-уйӑхӗпех. Чӗлхесӗр янаварсене тӑрантарса сиплесе тӑракансем пур та, вӗсем те алӑ суласси патнех ҫитнӗ. 120 йытӑ вырнаҫтармалли питомникре халӗ икӗ хут ытларах чӗрчун тӗпленнӗ. Любой человек волонтер. Халӑх пулӑшма кӑмӑл тусан эпир хӗпӗртетпӗр паллах. Ҫак вольерсене тирпейлеме аш-какай вакласа паракан, чашӑк-тирӗк ҫӑвакан пулсан та тем пекехчӗ. Кил-ҫуртсӑр юлнӑ йытӑсене шанчӑклӑ алла пама та хатӗр. Чӗрчунсене вӑхӑтлӑха йышӑннӑ ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем. Ҫавӑнпа та юлташ шыракансене Трактор тӑвакансен проспектӗнче вырнаҫнӑ питомникре яланах хапӑл. Тӗрлӗ халӑх ҫыннисене туслаштаракан ҫамрӑксен проекчӗ Чӑваш Ене ҫитрӗ. Ырӑ ӗҫсем тӑвакан ушкӑн пирӗн тӑрӑхра 3 кун пурӑнчӗ. Вӗсемпе манӑн ӗҫтешсем паллашрӗҫ. Ырӑ ӗҫсем тӑвакан ушкӑн Чӑваш Ене ҫитиччен Раҫҫейри тӗрлӗ регионта пулса курнӑ. 120 ҫын Карачай-Черкес, Кӑнтӑр тата Ҫурҫӗр Осети, Кабардин-Балкар тӑрӑхӗсене ҫитсе вырӑнти халӑх культурипе, йӑли-йӗркипе тата вӗсен пурнӑҫӗпе паллашнӑ, йӗри-тавралӑха хӑтлӑлатас ӗҫе пысӑк тӳпе хывнӑ. Пӗрисем ҫӳп-ҫап тасатнӑ вӑхӑтра теприсем карта тытнӑ, вӗсене сӑрласа илемлетнӗ, виҫҫӗмӗшсем вара чечексем ешерекен вырӑна тирпей-илем кӗртнӗ. Раҫҫейре вӑй илнӗ ҫамрӑксен юхӑмне пирӗн тӑрӑхра пурӑнакан яшсемпе хӗрсем те хаваспах хутшӑннӑ. Чӑваш Ен те маттурскерсене хапӑл туса йышӑнчӗ. Проекта хутшӑнакансем пирӗн республикӑн пуян историйӗпе те савӑнсах паллашрӗҫ. Шупашкарти музейсенче кӑткӑс материалсене тишкернӗ, экспонатсемпе ӳкерӗннӗ. Чапаев музейӗ уйрӑмах кӑмӑла кайнӑ ҫамрӑксене. Тӗрлӗ халӑх ҫыннисене туслаштаракан ҫамрӑксен проектне ахальтен йӗркелемен. Унӑн тӗллевӗ – Раҫҫейре пурӑнакан халӑхсен йӑли-йӗркине тишкересси, тӗрлӗ наци ҫыннине пӗр-пӗринпе туслаштарасси тата ҫамрӑксене пур енлӗн аталантарасси. Кабардин-Балкар тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Ильдар Сусаев Чӑваш Енре пӗрремӗш хут ҫеҫ пулин те хӑйне килти пекех туйнӑ. Чӑваш чӗлхи ҫепӗҫ те илемлӗ пулнипе пӗрлех хӑйӗн тӑван чӗлхипе пӗрпеклӗх нумаййине асӑрханӑ. Ҫамрӑксен ҫулҫӳревӗ кунпа вӗҫленмест-ха. Тепӗр тӑватӑ кунтан вӗсем Тутарстанра пуҫтарӑнӗҫ. Ырӑ ӗҫсем тумалли проекта шӑпах Хусанта пӗтӗмлетӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Юлия Иваженина, Борис Андреев. Авӑн уйӑхӗнче вӗренӳ ҫулӗ кӑна мар, аслӑ хоккей лигин первенствин черетлӗ тапхӑрӗ пуҫланать. Шупашкар ушкӑнӗ пӑр ҫине тухма ӗлкӗрчӗ те ӗнтӗ. Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче чӑваш пӑхаттирӗсем Раҫҫее ӑсталӑх туптама килнӗ Китай ушкӑнӗпе юлташла вӑй ирттерчӗҫ. Иртнӗ тапхӑрта Шупашкар ушкӑн аслӑ хоккей лигин первенствинче кӗмӗл медале тивӗҫнӗччӗ. Ҫӗнӗ сезон умӗн те спортсменсем хӑватлӑ кӑмӑл-туйӑмлӑ. Ҫӗнтерме лартнӑ тӗллев вӑйӑ пуҫламӑшӗнчех палӑрчӗ. Хирӗҫле вылякан ушкӑн Цэнг-Тоу ятлӑ. Вӑл Китайри ҫурҫӗр хӗвеланӑҫ енчи Цзилинь провинцирен килнӗ. Ҫуллахи хатӗрленӗве ирттерме ушкӑн тӗп тренерӗ Андрей Кирдяшов Мари ҫӗрӗнче чарӑннӑ. Шупашкара та ҫитсе килме шутланӑ. Вӑйӑ шутне 13-мӗш минутра Шупашкарсем уҫрӗҫ. Павел Никулин унтан Дмитрий Сазонов пӗрремӗш периодра тӳрех икӗ шайба ҫапса кӗртрӗҫ. Питӗ савӑнатӑп, эпир ҫӗнтеретпӗр. Ҫӗнтерӳпе пуҫлатпӑр игровой сезона. Ӗҫ, ӗҫ позволять тунӑ чухне кашни играна ҫӳрет. Иккӗмӗш периодра хирӗҫле вылякансем ҫивӗчрех выляма пуҫларӗҫ. Шупашкарсен хапхи патӗнче ытларах вӑхӑта ирттерчӗҫ. Анчах та хапхана хӳтӗлекен Евгений Орлов, унтан Александр Мулин парӑнмарӗҫ. Вӑйӑ тӑршшӗпе вӗсем Китай ушкӑнне пӗр шайба та кӗртме ирӗк памарӗҫ. Виҫҫӗмӗш периодра ҫӗнтерӳ шайбине Сергей Иванов илсе килчӗ. Шупашкарта пурӑнакансемшӗн хоккей юратнӑ вӑйӑ пулса тӑчӗ тесен те йӑнӑш мар. Пӗрисем тус-юлташӗсемпе, теприсем ҫемйипех пухӑнса курма килеҫҫӗ. Тӗлӗнмелле питӗ вӑйлӑ выляҫҫӗ пирӗн Шупашкар команди. Ӗнер анчах Китайран канса килтӗм. Ҫавӑнпа уже паянах Китайпа Шупашкар вылянине курма килтӗмӗр. Кӗҫӗн мӑнукпа, Семенпа. Пурте тӗлӗнмелле лайӑх выляҫҫӗ. Вратарь питӗ килӗшрӗ. Ҫитес вӑйӑсем вара ҫурлан 23-мӗшӗпе 24-мӗшӗсенче иртӗҫ. Шупашкарпа выляма Курган тӑрӑхӗнчен «Юниор» ятлӑ ушкӑн ҫитет. Ҫурлан 27-мӗшӗнче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн ӑмӑрту пуҫланать. Тӑватӑ кун хоккей юратакансене Чӑваш Ен, Тутарстан, Мордва Республикинчен тата Саратов облаҫӗнчен килнӗ ушкӑнсем савӑнтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Татьяна Леонтьева, Бахтияр Велиев. Ылтӑн ҫине ылтӑн. Вероника Чумиковӑпа Мария Кузнецова ентешӗмӗрсем Раҫҫей чемпионатӗнчен ылтӑн медальсемпе таврӑннӑ. Смоленск хулинче иртнӗ тупӑшура 58 килограмран ҫӑмӑлрах Вероника кӗмӗл хӗрне Зельфира Сарадиновна парӑнтарнӑ. 65 килограмлисенчен вара Мария Кузнецова бурят хӗрне Анна Щербакована ҫӗнтерсе мала тухнӑ. 130 спортсмен тупӑшӑвӗнче вӗсене ҫитекенни пулман. Чӑваш Енрен кавир ҫине тухнӑ ултӑ спортсменран иккӗшӗ кӑна ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. Пӗри Канаш районӗнчи Шӑхасанта кун ҫути курнӑ Вероника Чумикова 24-ра кӑна-ха. 2016 ҫулта тӗнче чемпионӗ ята тивӗҫнӗ пике кавир ҫине пӗрремӗш хут ҫиччӗмӗш класра тухнӑ. Темиҫе хут Европа чемпионӗ пулнӑ Ольга Смирнова вӗренекенӗ Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗнче тӑрать. Швеци, Германи, Франци ҫӗрӗсенче ирттернӗ тупӑшусенчен те вӑл ҫӗнтерӳсӗр таврӑнман. Ун тӗслӗхӗпех ҫунатланнӑ Мария Кузнецова вара Ҫӗнӗ Шупашкартан, хоккеист ҫемйинче ҫуралнӑскер, ирӗклӗ кӗрешӳ суйланӑ. Раҫҫей чемпионатӗнчен илсе килнӗ ылтӑн ҫӗршыв тулашӗнчи ӑмӑртура хутшӑнма ирӗк парать ӑна. Пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашмастӑп. Кӗске тӑхтав хыҫҫӑнах тӗплӗ калаҫу кӑларӑм курма синкер экран умне чӗнетӗп.